Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever in the morning, fever all through the night. Sunlight's at the daytime, moonlight's at the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever. When you kiss me, fever. When you hold me tight, fever in the morning, fever all through the night. Everybody's got the fever, that's something you all know. Fever isn't such a new thing, fever started a long time ago. Je vais refaire l'histoire un petit peu quand même. Émilie est arrivée chez nous en 2007. Elle venait d'être juste maintenant. Elle est rentrée comme bénévole pendant quelques mois et ensuite on lui a signé un premier contrat et voilà, et après un deuxième contrat. Et depuis 2012, elle est permanente de la structure. Au départ comme intervenante culturelle, et puis depuis 2015, elle a voulu vraiment s'impliquer dans l'école d'art, dans le projet de l'école d'art aussi. Et en parallèle à tout ça, avec les jeux en plus, les NAP, hein, puisqu'on travaille avec les écoles, elle s'est remise à travailler sa pratique personnelle qu'elle avait quittée, je pense, en sortant de l'école de Tours. Et donc du coup, je lui dis, ça fait quand même 8 mois que tu travailles sur tes dessins, qu'on les voit tous sur Facebook, mais qu'on ne les voit pas. Et donc du coup, je me suis dit, ça serait quand même bien, cette année, dans le cadre des journées temporaires des ateliers d'artistes, que tu puisses créer cette petite année de travaux, de réflexion, d'études. Donc évidemment, je suis ravi de vous présenter le travail d'Émilie. Parce que voilà, ça va faire 10 ans qu'on bosse ensemble et que je trouve qu'elle amène beaucoup. Et du coup, je pense aussi que la mise en place de sa pratique personnelle et artistique, c'est aussi une étape dans sa vie personnelle, parce que là, c'est pas du tout du professionnel. Hein, c'est pas, voilà. Et ça permet aussi à tous les enfants qu'elle côtoie à l'école d'art de voir que leur intervenante est aussi une artiste qui a décidé de se réimpliquer dans sa création plastique. Et voilà, c'est une nouvelle étape, je pense, pour elle. C'est une nouvelle étape aussi pour nous.
Pour être belle, il faut souffrir. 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 Une heure. Une heure où ton cœur ne t'appartient plus. Une heure où ton corps est éteint. Tu ne penses plus. Tes émotions n'existent plus. Louis. L'odorat. La vue. Le toucher. Ne font plus partie de toi. Ton corps est physiquement là. Mais ton esprit est en lévitation. Il flotte dans le néant. Il ne réagit plus. Penser. Rêver. Absent. C'est comme si, à un moment donné, tu ne faisais plus partie de ce monde. On extrait ta vie. On appuie sur le bouton pause. Tu n'es plus maître de ta vie. Tu la confies à d'autres. Aucune réaction. La seule chose, le battement de ton cœur. Mais tu ne l'entends pas. Le battement de ton cœur, mais tu ne l'entends pas. L'anesthésie a ôté toute sensation. Pour être belle, il faut souffrir.
Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Pour être belle, il faut souffrir. Romeo loved Juliet. Juliet, she felt the same. When he puts his arms around her, he said, Julie, baby, you're my flame. You give me fever. When he kissed me, fever with my flaming yells. Fever, I'm on fire. Fever, yeah, I burn for fools. Now you've listened to my story. Here's the point I have made. Chicks were born to give you fever, be it Fahrenheit or centigrade. You give me fever when they kissed me. Fever if you live and learn. Fever till the season. What a lovely way it burn. What a lovely way it burn. What a lovely way it burn. What a lovely way to burn.